agus seo thugann na fórne agus an udan atá ronaí ag Scott Beamont agus sa bacadjin chéadúir den Níomh O'Dowd immer ag an level seo spéisi tíomh le Niamh Jones agus Linda Dújang tá Dorothy Wall le Ruth Campbell sa dárán a sa ró cúlan sin tá Aoife Wafer le captain na fórne Del McMahon agus Brittany Hogan das Emer Constein agus Emily Murphy Crowe eáil ar Asher Fork na himart na chéadúir ó 2022 agus tá Aoife Dalton agus Enya Brain i Lauren na Parka tá neartaí ag Molly Scuffle McCabe agus Dana O'Brien ag nui agus ag de agus bíonse láid a go pama agus súla Emily Lane, Eve Higgins agus Stacey Flood ag call as tuair bhí ar an seachtar a tíomh I Boris an saoir seo. Nis banamúd ar an tá tosaí gon Astráil agus tá Bridie O'Gorman ar bheas tibredáin do chathair sa ró tosa tíomhla Ashley Marster agus Eva Carapani tá Caitlin Leaney agus Michaela Leonard sa dárón agus tá sa ró cúlan sin tá captain na fórne sin Paulú sin le Nathan agus tú Naku Vannar agus na cúlaíonn sin tá Natalie Wright don na Walrus a gibh an ní agus de le Fatia Molika agus tá Maya Stewart ar as ó ghortú ar a glíhan agus tá Laurie Kramer teachtasteach mar lán chulaí ar a mín sin agus teachtasúil chun teachtasteach tá géad chlufinne tá Ngamu Mins agus Dineen. Mar sin Clara Munari ón idal í ón réitor an seo agus nuair dead a thug na fórne seo air a chéile le 7 mbliana anús agus bhí Emer Constein agus Cléan na Maloney tá a mín sin ag immert an lá sin. Mar sin súil le Sár Hispántas an nói an WXV a teacht go luath agus ránóid Scott Beamont tríocha an áithúirt ar Canada ag deile na mísa. Wafer stifuair seo. Scuffle McCabe, Porter an Keane, Egan chéadúir ag Hogan. It east, Linda Dújang, Campbell on lay. Dújang, would she down the all she's? But she'd stop being made their own Nina. Scuffle McCabe, O'Brien, Dalton attack, Nina, of Chéadúd Fortagí for Dalton and Shoga Éire, agus Chearan Numa that a glog. Sin go hénta a chéanamh sí bra fáideach, agus chuile gona tuairte líortha sús láidir ag tarinteisteach na Austrrálaí agus an sin lína aontaithe Aoife Dalton a sin. Bhí sé sin céochnaí go hálan ag ban Clara an uafáile. Bhí siad a teacht go láid a bhí go leor brú ar lína chosanta ach an imnóir lár Parka Aoife Dalton ag trasnú nína sa deire. Sár Hispántas ó Éire go dtí seo. Bhí siad an sásta lei sin fiúnar a mén sin amach an chuí bhí siad a ggéireach fós hain grú siad ar eiste líortha sin rud is tábhachtaí. O'Brien agus tá sí slánaithe. An Astráil. Maleka go hálan West Smith, Boston Shai go glíhan Stewart agus Maya Stewart. Príomh scórálaí na Waratahs ag trasnú nína agus tá úd forte díreach arás ag na cuairteoirí. Hogan a fannacht, tá sí ag Brittany Hogan. Gramú mád zintan sin ag líní artha. Hogan ar a talla. An Astráil a tochilsach, Shellaveg, Scuffle McCabe, O'Brien, Wafer! Aoife Wafer, Dara úd forte. Ítach ar fad, Aoife Wafer. Agus hánuma dé cartse. Agus tá éire goiteach an cín níos fute. Tá ní an gréine súlas na scóra ar fad seo sa céad dóag nóid ach ionintach a ríiste sin sin amach ionintach rinne Ruth Campbell go ionintach sa sin amach síos agus an sin just a ríiste bheith fáideach is just a módíoch a hoigáil. Tá na Astráil tá ar ghuisteach gramú má a fós intas tá na bearnaí ag oscailte sin thuéis cúpla fásáiste. Agus Emer Considine, más féidir le Considine is just machtú bei seantínta haice. Emer Considine ban chun de chláir ag trasnú lína an tríúd fáte. Rivan brisig le hama, a leid go scór agus a leid go bhain a gamsú úd dá chun dá tíd. Ionintach ar fad ó Emer Considine.
sin is just le feicáil a ríiste sin, you know, an méid brú tána hairní occur Astráil, agus just tá si duna rud céine is gáil suas agus just níl head le feicáil wahab san ansaí marall ar méid brú tána hairní occur agus sin tána botúna teachtarsteach sin. Sin botún an Astráil ach nach nearna ímar chomá. Háisí broig le skillan na soccer, skillan na peleléirí heice agus isteach le agus gur míle mágad a dúirt sí agus an scóraigh le hama Éire-36 an Astráil a cúig be mas rás le anlís taréis an brise. Páú stig Éire all it ash fós an teag na héad an é fós ag teach chun cín. Ítach an sin rinne Aaron King. Hogan is in the hard bar. Made in the Ronina, Shelly Fosakub. Din in a stig, Aaron Shelly on it ash. Wait for it, East. Wait for Bruchan King. Toshi Stoppy, Gramu Madzilta. Haney Nish. Doris Dunter Haney. Lane. Campbell Nish. Dineen Nishiganamu. August Sasnik shot. Higgins! August and Carud fought Eve Higgins. He's Queeg and Lee Numa Dimra. August to Machiafa go Ben and Bua Kinsa Egg and other ball in it. Higgins and Caru Imro Gamshu Oud and shot gun the head on it. August Lua Muds the Honadi at Tahisha half the staff. August she the Honadi a Rohan scoration. She, you know, gumprop aintach, you know, if away for Rishix, so she just like on the shinner fad and Claire father. Renee Aaron King got haintach on the Rashid not a stop with Jimmy she Rishix for she compliment the Rella as chin just about fight if away for Rish Kayla and Tertili had Susa Chow. Just about how fight action because it's just Rissus Dirach Oxen Chin. Breen. Yeah, Breen passing to you know in your brain. Agus Eve Higgins on feicáil a chohannig séar bark. Agus tá sé slání again your brain chama. Go le hain agus tá sí a Torrance Desiree. She's Selena 34 second. Aoife Wafer. Oh, snas game all in. Aoife Wafer, let's go. Sé sin go haintach sin is bhí an takeíocht aici ach just tá sí just sin a person to teachtamach a sin go sí neanna sí is leis game a sin agus scoilí hain. Agus an slúa a band Tanya asad the spánta seo an cúgi úd fáta agus an darú den jo ag Aoife Wafer ach an stias game all in sin agus Stacey Flood it's in a whole marsin agus an sin Emily Murphy Crow chuirsin prasta Wafer agus Dalla Willow Cart curra ag Wafer Moleka agus trasning Wafer Nina agus sin zera leis Buaman Chuck on the head on the Stod's Kingspan agus Pokefala ag na Astráil agus iad Turtai Cape Town agus Enya Breen oh yeah it's got kick Enya Breen Zricha hen na cúig good ass on the Astráil Mackenzie Smith to tap the agus isteach an sin leis a glíonaí Maya Stewart. Wad an yamar go spás fáci ar a glíon an sin agus gur míle mágat tí Ernst Maya Stewart trasní sin lína an iscar fád agus ní bhaid Hugh Hogan coachalí cosanta na héan sásta le sin hitidir ina gola cart agus ní ra duine bed a glíon le Stewart to stoppa. Come on Aoife, Benny Aoife Wafer agus sin Carlini Peter on Charig Dove Nish and Faisal away from hat-trick all Bezit after she the goal draw Nina you will dinner be goal the stop just to Nina agus Maloney yeah it's a reach you know sin rud atá janta gahanwa haka but you tá sin amach go gahanwa hog agus just tá sé tuairt ordan aonta haca agus tá máil a gáil go hanha freisin tá sé cho agraí ar cumarsáide in de himmarí ar fad agus just aonta go bhfuir clína melóí an úd sin. Yeah, ní ra freigra bit ag an Astráil an sin bhí sé sin aonta ar fad
a gobar le chéile a brúch an cín láideacht agus an éascar fad go Maloney an níor sin a chur go tálaigh an deire. Tíocha cúigú cluife go cían na Maloney agus an tam cartsa sár hospántas ón an balla bua ítach agus an scór derin seo stáid Kingspan. Éire, 36 an Astráil-10.